Biyalodalongan iyan sii so lotan. Lalisan iyo man si Makirag. Kelapan taniyan na. Giyanan si solotan a labilawan a giyanan sa miyold si Karim. Aya kapapantagan a lopo ng lalawigan ng Lanao del Norte. Osama Montasir. Na araw ng Sapad. Ilay niyo man, kaoto, araw ng Sapad. Kaoto, araw ng Sapad, ika-52. Araw ng Sapad. Opama na kiyamamaan kano ki Makirag. Osama Montasir, pakatondog saya na si Potri Saonayan. Way, way. Insha Allah, Osama Montasir. Di ka mapngagaw. Maratanan. Miyakasipat a pndao pman a gisi aki aya. Khalaya masiran anan. Kiyadaan siran ko na ri sa toraton na. Ba so kowan na malangas. Saif Bukay Ato. Assalamualaikum, shout out rka san. Miyorap man a giya heart ago like na. Di kna miyorap man a giyangkaya like ago heart sa giyangkaya live. Mus'ab, Mus'ab, assalamualaikum. Waalaikumsalam rka. Shout out rka san, Mus'ab, Mus'ab. Ana ba so kowan na. STD man anan. Pngilay pn anan sa ikatlo. Nor Jamalia Abdul Latif, assalamualaikum, shout out rka san. Totorog na kay so bariyo sa karkem. So bo so ex bariyo sa maana ni makaanaw. Di metay ba bo sa live. Totorato dn man sa bariyo sa titaya. Abu Mira Maulana Habib, assalamu alaikum. Shout out rka san. Piyangangatingan. Noa romi a pnatakan noa. Pamana giyanan i tito honorary Marubin Manamparan. Oway aki si Habudin Lipantas. Aya maana niyan na mangoda ko bayaw ngka, na tanda ka. Di mo kaboya-boya, pagari ta so palakaw, ba ta karaga na mibari ka duniya sa dewa. Paani ila, yan na sala. Sala na ko ila dowa pangkat na di ay kano. Anto we ko manga ono sa Ranaw ka. Kasana ka ba mina so dowa kataw a ono ra isa-isa kami dowa, dowa katara, ganda na ka, ola-ola ko aya, igira sa maida na aya maana niyan na pagdar sa pada ila dewa, iye pagdar ka, dowa taw ka di rupa-rupa, so kada-kada. 1000 kon. Miyakarips pman a giyangkaya like ago heart. Fahad Manampara, assalamu alaikum. Shout out rka san. Na sii pman sii onayan i kiilay niyo.